Jotono lam sogo ani ketal video chengtini ke assignment bahai ke suinai te assignment no bahai ke suike full mark manai manai obono nailenai assignment nari seng puilao seng rena nango from page nang suina nangnai nini college ni mung nini mung topic ni mung te subject semester rule nong date omte rok te nini signature khamao suidi te teacher ni signature bo khamango suidi from page ni yagulo tongo chengmungo sung nadi tam suina nang chengmungo ke o assignment tamo ni bagi suija kha tamo assignment no tamo tong oboro aro suimani eba khursawi phunungmani ke o assignment ni bisingtei sung tamo nugui mankha tamo si mankha oborok tabo unki sung aro acknowledgement ronai acknowledgement tamo obonai acknowledgement ungkha je o assignment snam puro saboni oro chuba mankha romdi phorongnai jok te sangni bayap te nokhungni ama afa sangni ama afa borok nije no busuk joratui chubakha obono oro khursagoi suibani obono hino hambaiya farmung acknowledgement pano hinui sinijago acknowledgement ni yagulo content eba tongbalai hinui sinijago kokborok bai e tongbalai naide oro chong je topic no suika o topic no kaisa dikheno ongo oro te gilama rwna naingya te okulugo naidi oro ang suijakliya oro norok tebo suinadi je okulugo tamo rijaka demon romdi paithak omte hai reference obo oro khursawi rodi tabo hinkhe obo je o khungni kogrubai tamo obono oro suiridi ebar nongni oro te uino alka topic phano rui mano alka topic hingke alka topic ni suidi hingke obo suimani ulo last o tongnai paithak obo kisa pdf khlaifuru mistake ungkha norok nai nalaidi paithak ungkha naidi kaisa nung tamo suikha oboro oro khursai phunukmani romdi nung tamo nukmani oborok phano kokthai katalok khnamani nukmani obono oro tisaui rikhaikha obo ungkha nin paithak eba english kokbai khe obono conclusion hinui sinijago tabo hingke chong reference nainai reference no kokboro kokbai kokthumni yarung hinui sinijago reference ungkha jotono khlai important assignment no reference riya hingke phiaba norok number ekdom kom manai hingke reference tamo no suinai chong obo puila sina nangnai reference suina hingke nung je o khungni kogrubai eba khungni kogrubaiya alka je topic no tui nung swnamkha assignment hingke o assignment je nung boroni suika boroni mankha obono nung oro suirodi romdi nung buini de man naki youtube google omti rok omo haike suike norok pura full mark manui mannai norok no tei kaisa kok sana muchugo norok reference acknowledgement conclusion omtei hai kwbangma video jodi nangui tongkha hingke o video ni description no ang roi rwano mention khlaiui norok nai mannai video no paia saknai tongma bagui hambai jotono।